Kamu nanya gimana rasanya? Aduh, kayak sepi lama nih. Ini orang kagak ada sepotong-sepotong acan apa ya? Udah 2 hari nih gue hitungin ini. Kagak ada pelanggan. Woi Bang Bujuk, kira-kira lah udah 2 episode peran gue jadi pemulung mulu. Emang Bang Bujuk kayak bisa ide? Pengen beli bensin juga kurang 2.000 ini di Madura, ada teban doang. Pusing kalau gini ceritanya. Ah, pendek gitu. Hangat cengenges lu. Lu ngojek, Trik? Lu ngojek? Gua lagi sepi nih, kali lu mau ngojek. Gimana ini? Aku mau ngojek apa enggak? Apa ya? Gua udah serius nih, lu mau ngojek kagak? Kalau aku mau ngojek kenapa? Kamu bertanya-tanya. Alah. Ah, PA, gua udah serius. Udah PA. Allah, apa tuh? Weh, ambil ke belakang. Udah yuk, tadi kayak lu. Gimana ini ya? Aku bertanya-tanya. Gimana ini ya? Gimana ini ya? Mendingan gue siap-siap lah, nyari aqua lagi. Peti. Si Bendik. Nah, ini janya nih. Apa, Drik? Duduk, pojok. Nggak usah pakai ngapa-ngapa, mana bayar utang? Buset, Drik. Ntar dulu tuh, gue baru nyari, Drik. Pokoknya gue nggak mau tahu lu besok lu kudu bayar utang. Udah, gue bayar sekarang nih, Drik. Sekarang gue butuhnya besok. Gue ada duitnya sekarang, Drik. Ya udah, gue bayar sekarang nih. Gimana? Mau nggak lu? Gue bayar sekarang utang lu. Kagak, gue bilang kan gue butuhnya besok. Ya lu bayar besok. Gue butuhnya besok, lu mau bayar sekarang gimana sih? Gue adanya sekarang gimana? Lah gue maunya besok. Terus gimana nih? Udah pokoknya gue nggak mau tahu, lu bayar utangnya besok. Gue nggak mau sekarang. Hei, ini gimana sih Benrik? Orang gue mau bayar sekarang utangnya, malah kan besok. Bingung gue, Tek. Daripada lu pada bingung berdua dah, mana lu bayar gue aja sini. Ya, mau gue punya utang sama lu. Ya lagi lu pada berebut aja masalah utang. Orang gue mau bayar mintanya besok, dia mau bayar sekarang gimana? Kan udah jelas ya, gue ada duitnya sekarang, dia mintanya besok, dia jangan gue habis ya. Baru dia. Rik, lu berdua pada ribut aja. Emangnya punya utang berapa sih sama lu? Hah? 15.000. Udah lu 15.000 aja sampai berdebat begitu lu. Dan Hendrik, gue bayar dulu nih 10.000. Nah, dari tadi tuh begitu. Besok sisa goceng gue bayar lagi dah. Itu baru cakep gitu namanya. Nah, udah nih. Jadi gue kagak punya utang sama lu, sisa goceng doang. Besok jadinya ya. Ya udah. Udah, semoga lu senang tuh gue bayar. Nah, lagi dibayar sekarang maunya besok. Bingung gue sama lu. Udah. Udah tuh, utang lu kan udah dibayar. Sekarang lu gantian sini bayar ojek. Drik, bayar itu si ketek, lu ngojek kagak mau bayar. Lah, lu ngapa jadi ikut campur, Wan? Kan tadi gua udah bayar sama lu. Lah iya gua tahu untuk gua bayar. Ya udah bayar, biar kasihan ketek. Lu mau motornya nggak pakai bensin? Kagak aja mah, pakai panter. Panter. Ya sabar tuh gua bayar, mau gua bayar nggak? Bayar sini. Ya jangan bewel. Ayo cepet lah. Kita dulu. Gitu, Drik, bayar, Drik. Tuh. Gitu. Bewer buat lu. Seneng. Udah lu jangan ikut campur. Ya udah. Ah, gitu kek. Kayak gini kan enak ceritanya buat ngopi gua. Hei, lu kemarin kan minjem duit gua buat beli bensin. Kan lu udah dibayar sama Bendik. Iya. Lu bayar. Bayar. Ah, lu. Gua baru dapet ceban doang ini. Lu udah sini bayar. Laris. Gua buat ngerokok nih, buat ngopi. Ngutang mau bayar. Tuh ah. Nah, Udah gitu, tuh udah. Kek. Udah. Nah, Utang gua tuh ya. Udah, tar dulu lu kantongin aja. Ya, emang apa, Drik? Lu janji besok apa? Kurang goceng. Iya. Ini. Kan besok katanya. Lah, itu kan lu megang duit. Udah nih. Bayar. Balik goceng nih. Ya udahlah, Buat sini. beli rokok gua. Ah, gitu. Apalagi? Kagak ini, gua bingung ini. Ini jadi duit muter-muter aja. Kamu nanya? Kamu nanya? Kamu nanya apa? Man, pinjam karman. Kamu nanya? Udah, gua minjem ah. Lah, Bendik, karungin Bendik. Udah, Bendik, Lu mau aja dikarungin lu. Nah, iya gitu. Karungin balik, Bendik. Gimana nih rasanya? Gimana Dik rasanya dikarungin? Kamu nanya gimana rasanya dikarungin? Kamu nanya gimana rasanya? Kamu nanya gimana rasanya dikarungin? Kamu nanya. Buset. Kira-kira Hendrik punya masalah masih ketek gue yang dikarungin. Suwe-suwe bener si Hendrik ini. Aduh. Gimana Wan rasanya? Kamu nanya gimana rasanya?